Ел башынан республика юлдарында яөлеләр катнашлыгында 715 авария теркәлгән. 77 кеше вафат булган, 7 елдан ашуы төрле ярәхәттәр алган. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе инспекторы, полициянең өлкән лейтенанты Илдар Сафин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илдар Рафаевич, бuna шундай статистика килтерелде. 700дән ашу авария теркәлгән яөлеләр катнашлыгында. Үткән елдар белән сагыштырып карайык әле булганда, ул азмы, күпме? Былтыр күп инде. Хәзер авария булган. Инде общий статистика әйтергә кирәк. 10 ай эсендә генә Башкортстанда 3070 егет юл транспорт вакыйга булган. Шунда 47 кеше вафат булган һәм 66 кеше тән ярәхәтләрен алды. Шул инде әйтергә кирәк, яөләр өчен 267 юл транспорт вакыйга булды. То есть онда пешеход инде виновный булды. Яөлеләрнең гаебе аркасында, димәк. Әйе. Бuna әлеге вакытта водительләр өчен төрле рейдлар үткәрелеп тора, һәр вакыт водительләрне тикшерә торагыз. Яөлеләр, улар тикшереләме, уларга карата инспектор менә дөрес йөрийме, юкмы, уларның мәдәнияте бармы, юкмы, шундай рейдларыгыз буламы? Әйе, безнең Башкортстанда рейд инде үтә хәзер безнең Уфа каласыннан безнең операция бара, пешеходный переход дип. Шул вакытта инспекторлар юлда каралайнында не только водительләрдә, но и яөләрдә. В основном акцент безнең эшләйләр өлкән яөләргә һәм яшь кешенә. Так как в основной категория безнең яөләр это өлкән кешеләр. Улар ешрак аварияга сорай димәк. Әйе, улар этот инде статистика уже больше күренә. Шундай яөлеләр катнашлыгындагы аварияларда балалар ни тиклем күп зыян күргән? Ошо 700дән ашу кеше арасында балалар күпме? Балалар хәзер бындай статистика әйтергә безнең вот 10 ай эсендә генә әйтергә кирәк, вообще общая статистика тип 10 эсендә Башкортстанда 4 юл транспорта вакыйга этот булды. Шунда 49 бала тән ярәхәтләрен алды һәм 16 бала гомер өҙөлдө. 13 авария кайда балалар, пассажирлар булды. Һәм шунда теге от взрослых инде. Бұл өлкәндәрдән гаебе димәк. Әйе, өлкәнләр гаепле булган. 2 бала балар велосипед менән тапа булды. 1 бала инде пешеход булып. Безнең Башкортстанда халык арасында җәмгыятьтә яөлеләр мәдәнияте үсешәме? Бuna инде нисә елдар һөйләйбез, яктырткыч элементтар куллану киемдә артамы, шундай бuna белем, нисек йөрергә, үзебездә юлда нисек тотырга? Без көн һәйнендә интернет аша, социаль сетьтә безнең бар, вот ГИБДР, Telegram каналда һәм радио, телевидение әйтәбез то, что яөләргә обязательно киергә световозвращающий элементтар. При плохой погоде инде төнгелеккә хәзер безнең акция үтәләр, инде заметный пешеход һәм засветись. Районда инспекторлар по пропаганде инде различные беседы инде үткәрә. Төрле әңгәмәләр алып баралар. Әйе. Шул световозвращающий элементлар менен раздают инде кешеләргә. То, что теге әйтергә кирәк, теге скандинавская ходьба кешеләр йөриләр бит. Шул вакытта төнгелеккә в основном улар инспекторлар останавливаются инде.
проводит профилактическую беседу. Ягъни спорт менән шөгыльләнү дә ул хәүефһеҙ булырга тейеш. Һәм өйрәтәһегеҙ, аңлатаһығыҙ өлкән йәштәге бына ошондай йәүлеләргә дип әйтергә мөмкин. Хәзер кешеләрдә теге трассалар, если онда автомобиль теге ремонтка турды, инспекторлар улар останавливаются, водитель предупреждает то, что киергә тейеш световозвращающий жилет. Шул вакытта бәдән кодекс административных правонарушений бар статья инде теге если кеше кеймәй түңгәлеккә жилетты унда штраф инде һәм предупреждение буласак. Демәк, эшләр барыһы ла ниндидер юлда хәүефһеҙлек мәдәниәтен үстерергә булышлык итә дип әйтә алабыҙ. Әммә республикала шундай статистикала бар, үлемесле авариялар күберәк. Дөйөм һаны буйынса авариялар һаны кәмегән, әммә бына үлемесле осраҡтар күберәк. Был нимәгә бәйле дип уйлайһығыҙ? Хәҙер беҙҙең программа үтә безопасные качественные дороги. Шул юлда беҙ инде новый машиналар алдык һәм беҙҙең юлдарҙы эшләтеү дорожниклар теге в основном беҙҙең юл билдәләре ҡуйыла, видеокамера күҙәтеүҙәре ҡуйыла. Видеокамералар ҡуйыла. Хәҙер федераль трассала беҙҙең 1015 фото-видеофиксация комплекс торалар. Хәҙер был йылда еще 70 комплекслар ҡуяла. Ә бына авариялар тинек, ошо үлемесле осраҡтарда, ғөмүмән башҡа осраҡтарда, улар йылдың ҡайһы миҙгелендә күберәк була? Беҙҙең статистика бар инде, ял көндәре һәм шәмбе көнө иң күп авария, үлмәсле авария булған. Шунда иң күп кеше инде вафат булған. Ә бына республиканың ҡайһы юлдары айырыуса хәүефле дип әйтер инегеҙ? Иң хәүефле, наверное, федераль трассала була. Федераль трасса үткән райондарда, тимәк, хәүеф көслөрәк? Көслөрәк. Например, бар Тумазинский районда, Кушнаренковский район, Белорецкий район инде. Шунда күп авария былтыр булған. Тимәк, ошонда һығымталар яһайбыҙ һәм был райондарда тап уларҙың трассаһында мөғайында фото-видеофиксация арттырылалыр. Хәҙер беҙҙең фото-видеофиксация региональ юлда торғас, онда уже авария саҡ ҡына әйтәбеҙ. Хәҙер шул комплекслар фото-видеофиксация федераль трасса юлдарында ҡуйыла. Шулай итеп, алда тағыла ялдар, шәмбе, якшәмбе көтөлә һәм һауа торышының да иҫкәртеүҙәре буйынса боҙолоуы көтөлә. Тамашасыларға, водителдәргә һәм йәйәүлеләргә ниндәй теләктәр еткерәһегеҙ? Һауа торышы ҡарап, юлдарға сығып, телефон, полный зарядка йыйып, ҡайҙа барырғас, весь родственникларға звонить итегеҙ. Әгәр ҙә аварияға эләкһәгеҙ, 112 МЧС-ҡа звонить итегеҙ. Һәм юлдарҙа иғтибарлы булырға мөғайында, шулай бит? Шулай. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекторы, полицияның өлкән лейтенанты Илдар Сафин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, юлдарығыҙ хәүефһеҙ булһын.